Hola babies, buenos días. Miren esto. Todo el ruido de los pájaros que escuchan son estos pájaros de aquí. Miren, no sé si logran ver. Ojalá y haya logrado ver. Son esos pájaros. Están ahí arriba y están una bandada de pájaros está por aquí, pero yendo para acá, para allá, para acá, para allá, para allá, para acá. Están todos aquí. Está esto full de pájaros el día de hoy. Full. Qué bonito, yo nunca había visto algo así. Y yo creo que el frío que estaba haciendo antes era por lo del huracán. Y nada, hoy está haciendo calorcito. En serio que puedes andar así como que en chores. Así que súper fino. Y nada, les voy a mostrar a los chipilines para que vean cuánto han crecido. Ya tienen su colita con pelitos y todo, aunque todavía está corta, pero ya tienen su cola con pelitos. Súper lindo. Y ahorita ya debería estarles editando un vlog. Pero estoy así como que, no quiero editar. Miren, una cosa. Una cosa. Y les pusieron las cositas en las patas. Se me olvidó cómo se llama. Entonces ayer estaban caminando de lo más raro. Y ellos saben que esto aquí de electricidad, por eso no se acercan tanto. ¡Una cosa! ¡Ay, niño! Este es el varoncito, creo yo. Y esta acá es la hembrita. Una belleza. Una belleza. ¿Vieron qué bonita la cola? Miren esa cola. ¡Qué lindo! ¡Qué lindo! O sea, la gente aquí igualito, pana. Se pueden matar. Ese niño lindo. Ese caballo lindo. Hola, amores. Nada, estaba aquí en la casa. O sea, miren cómo me veo azul. ¿Qué pasa que me veo azul? No entendí. Nada, estaba haciendo unas fotitos para Instagram. Me acompañaron a ordenar esto en Snapchat. ¿Y qué les iba a contar? Y nada, ahorita tengo hambre. Creo que, no sé, tengo fastidio de cocinar porque tengo hambre en serio rápido. O sea, tengo un hambre así como que necesitas comer rápido. Así. Ok, se hizo un paréntesis aquí porque estaba posando para la foto miniatura del día de hoy. Que les iba a contar que estoy en las redes sociales como Cita Makeup, en Twitter, en Facebook, en Instagram, en Snapchat y en YouNow. Y por allí voy a estar lanzando sorteos semanales. No estoy segura si voy a hacerlo durante un mes o si lo voy a hacer durante un mes y una semana, ya que tengo Twitter, Facebook, Instagram, Snapchat y YouNow. Sí, capaz un mes y una semana, porque el mes creo que tiene 4 semanas. Entonces así hago uno semanal por cada red y nadie se queda afuera. Y estaba planificando eso, entonces ahorita me voy a sentar a ver cuáles son las cositas que tengo para ustedes y todo eso, porque cuando a mí me llegan los productos, yo siempre destino algo para ustedes. Y entonces, bueno, sí, quiero que ustedes tengan cositas también. Entonces, bueno, nada, estoy pensando eso. Voy a darle vuelticas a la cabeza. Voy a ver qué me preparo de comer. Después de eso, quiero tomar una fotito para acá para ustedes. Quiero que vean cómo va esto. Aunque ahorita no se ve mucho, pero es que tengo tantas cosas guardadas en serio del video de compras que tengo que hacerles. Y cuando haga ese video de compras, voy a necesitar más cosas estas como de organización para poder colocar todo como es. Y de verdad voy a tener hasta este espacio lleno y todo de puro maquillaje. Entonces, bueno, nada, sí, andamos en esas, hermano. Vamos a ver qué hacemos, cómo va la cosa y tal. Y sí, tengo hambre, quiero comer. Hola, amores. Este que está ahí es el chif roncando.
Y nada, o sea, estaba tomándome las fotos para las redes sociales y eso, para Instagram y eso, para decirles buenas noches. Y entonces ahora el chive está ahí en el sofá, echado dormido ronca. Y nada, yo estoy aquí viendo las redes sociales y eso. Hoy es el día en el que sale el Miss Venezuela, pero no sé, yo no lo estoy viendo. Es que las últimas veces me decepcionó tanto y Venevisión a mí en lo particular me decepciona tanto como empresa televisiva que no sé, no lo quiero ver. Entonces, a cambio de eso estoy viendo Scary Movie, que está burda de buena. Es la 3, se las recomiendo muchísimo. Y bueno, nada, me voy a meter a bañar para quitarme todo el pegoste y toda la cosa. Y nos vemos entonces en un microsegundo. Chao, chao. ¿Y ustedes cómo están? ¿Qué están haciendo? Cuéntenmelo todo, todo. Por cierto, vamos a tener un sorteo, no sé si ya se los dije, así que sígueme por todas las redes sociales. Cita Makeup en todos lados. Todos lados, everywhere. Everywhere. Bueno, amores, ahora sí, ya estoy lista para acostarme a dormir, ya me quité el maquillaje y me voy a poner mis cremitas de la noche. Estoy utilizando, esto es como un gel y es de Ole Henriksen Ultimate Lift Eye Gel. Está acá, a ver si enfoca. Enfoca, querido, enfoca. No, no creo que enfoque. Ahí va. Ahí va. Ahí está. Ahí está. Y el otro es esta cremita que es la de Origins, que es para la noche. O sea, a mí me encanta. Se lo juro, me encanta esta crema. Además que huele delicioso, huele como frutita, huele riquísimo. Entonces, bueno, sí, me voy a aplicar mis cremas. Voy a ver un momentico las redes sociales y me acuesto a dormir. Las quiero y los quiero un montón. No. Bye, babies.